Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura iha Parlamentu Nasionál kompromete tinan ne'e sei finaliza lei urbanizasaun hodi regula sidadaun ne'ebé harii uma iha territóriu laran. Ohin ami husi audiénsia públika ida ho Obras Públikas, MPI ho MAE, atu ko'alia kona-ba lei. Se uluk, lei ita-nia bolu dehan urbanistik. Indonézia nia lian karik dehan be IMB, izin mendirikan bangunan. Tanba lei ne'e agora ami foin la'o, sei la'o hela. Ami foin halo audiénsia públika. Hotu tiha audiénsia públika, foin haruka ba iha Prezidente Parlamentu para bele ajenda ba iha jeneralidade. Depois ba espesialidade. Ami sei aselera lei ida-ne'e iha tinan ida-ne'e laran. Bele finaliza para bele regula, liuliu Xina sira. Ita hakfodak hanesan ohin. Hakfodak de'it uma andar ida sa'e. Tanba ita la iha lisensa. Ita la iha lei, ne'e foin agora foin debate hela, halo audiénsia. Ha'u ne'e ba oin, ba sira sei la'o de'it, tanba lei ne'e implementa ona. Orsida sira ne'ebé maka iha ezekutivu maka liuliu Ministériu Estatál ho Obras Públikas maka sei implementa lei ne'e. Oinsá maka ema atu harii uma ida tenke iha lisensa. Agora, Xina barak harii uma arbiru de'it iha Dili laran. Tanba la iha lei ida maka atu kondena sira.